Pakwan. Meron. 20. O ikot doon. O next. Pineapple. Pineapple. Wala. Mansanas. Mansanas meron. O, mangga. Wala. Melon. Ha? Hindi yung honeydew melon. Melon, walang melon. Mansanas. Mansanas, nasabi na. Ikot doon, ikot. Pineapple. Pineapple. O game. Orange. Wala. Rambutan. Wala. Pinya. Pinya. Wait lang. Wala. Dragon fruit. Dragon fruit. Meron. 20. Oh, papaya. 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 Yeah! Next. Melon. Melon. Wala. Tagalog. Mansanas. Nasabi na kanina. Saging wala. Avocado. Wala. Ati. Ha? Ano? Atis. Meron. Ay, ati. Rambutan. Ha? Rambutan. Rambutan. Wala. Buko. Sa violet. Akasya. Ha? Akasya? Pinya. Pinya. Wala. Saging. Saging wala. Asintonis wala. Kiwi. Kiwi wala. Perlas? Perlas. Wala. Ha? Puno na saging. Puno na saging. Wala. Perla. Bilis. Teras. Ha? Teras. Hindi. Hindi. Uy, nakikita na yan. Ay! Nakikita! Eh! Next nga ang sinabi mo. Ha? Ube. Ay, ube! Punta ka doon. Wala. Ha? Blueberry, wala. Nilaalam niyo sa Tagalog. Chico. Chico, meron. Nakita ni Matya. Baba. Ha? Bawang? Wala. One. Wala. Please don't forget to subscribe to Kataltal Vlog.